payu. Oh, gitu. Intan. Ikan hiu makan stik. Cakep. I love you, cantik. Sange, sange. Oh, ci sange. Sarange, sarange. Ané kéné to, ané kéné to. Sarange. Oh, sarang, sarang. Oh, sarang. Ada ci sarang tabuan. Man koni. 사랑해요. Oh, bisa 사랑해요. 감사합니다. 감사합니다. Oh, aduh. Minum jamu di pinggir kali. Cakep. Dekat kamu nyaman sekali. Baju batik indah warnanya. Cakep. Intan cantik, siapa yang punya? Ci jani. Ci jani. Maju. Halo, Intan. Ayo. Nasi jenggo misi cetik. Cetik. Bangko. Cek Song. Yé, nomor sana lah dia. Wih, luar biasa. Nggih. Suksema. Penabuh suksema. Nggih. Luar biasa. Punapi gatra semeton titiang riki ring Tapesan? Becik. Suksema. Nggih. Angyang kénten ampun uling tuni tabuh penabuh titiang nabuh. Tepuk tangan buat penabuh STT. Niki sampun penabuh seka truna tua, nggih. Wénten nida, wénten né lingsir. Tetapi apapun itu bentuknya, apapun itu bungkusannya, yang penting kita hadir di sini untuk ngajegang seni budaya Bali. Ten kénten tuh. Dados malih pisan tepuk tangan majeng ring pengisi acarane. Luar biasa. Anggo titiang niki ring Tapesan. Ngiring minakadi wénten peratun titiang, suryan titiang, wénten Atu Aji, Atu Biang, niki tenda sareng karpet soroh atu masih niki. Atugel-tugel. Riki matendaan, riki ten matendaan. Nggih, suksema. Ledangan Ratu Dané Jero Mangku, ledangan tuh luar biasa. Titiang pragina bondrés niki ledangan. Kenapa namanya bondrés? Karena bodoh bin merenges. Kanggiang. Tapi sejujurnya ampura niki, kenapa muka titiang niki bodoh bin merenges? Ampura. Karena sejujurnya titiang sudah bosen ganteng, Bu, nggih. Ledangan niki ampura. Sedereng titiang lantur matur, lugrayang titiang aturang pangastungkara, Om Swastiastu. Om anugradah kratapa yantu wiswantah, dumugi pikiran baik datang dari segala arah untuk menunjang upakara yadnya, dumugi labda karya sida sidaning don. Nembé titiang mriki ngaturang ayah. Niki jakti niki tiang nak bingung niki, Tabanan madué napi Badung madué niki? Tabanan, wih, luar biasa. Marilah kita jadikan Tabanan ini biar makin serasi dan juga makin hebat untuk seni dan budaya Bali. Walau berpikir titiang, napi mawinan kénten, uling pidan titiang madué kenangan khusus dengan Tabanan. Titiang pragina asli Tampaksiring, Bu. Nggih, ledangan sira uning Tampaksiring, uning Tampaksiring. Titiang ampun niki asli Tampaksiring. Dangin Tirta Empulé nika umah tiang. Asli Tampaksiring, kelih titiang di Badung, masuk di Buleleng, ngekos Jembrana, Bu. Napang johang doén bedik ampura ledangan. Niki pét pradé wénten iwang titiang matur niki nak asli wajah Gianyar pada nak bibih-bibih Buleleng. Nggih, lampura niki ledang. Punya kenangan khusus, napi kenangan titiang, uling pidan titiang maan milahang titiang kar ngalih ané madan calon kurenan, kar ngalih tunangan. Karena prinsip titiang mempunyai prinsip ngalih koné tunangan harus orang lokalan Bali. Wéh, maan titiang nganggur ke Karangasem. Mara nganggur titiang ke Karangasem, abesik doén titiang sing ngerti. Yén di Karangasem nika logatné nak alus-alus, Bu. Alus-alus bahasané, kuala nak mejepit-mejepit silitné ngomong. Mara neked titiang di Karangasem, takonanga ajak méménan Iluh. "Ih, sareng sira ragan mriki?" Oh, yén di Karangasem kéto ngomong. Amun abulan titiang nganggur di Karangasem bisa ambéyén jidik. Wah, sing cocok ke Karangasem. Langsung titiang ke Bangli ngalih tunangan. Mara neked di Bangli, mara neked di Bangli, dialektika orang Bangli nika soroh misi ok. Contoh, sapura ibaraki ijo. Oh, kénten nak Bangli. Mara neked titiang di Bangli takona ajak méménan Iluh. "Wéh, pecah aja Semarang mayo. Méméné sing barong," gitu. Oh, sautin, takona kéto tiang masaut, masih aing mé, mémén icang sing barong, mémén icang rangda, bapan icang celuluk kéto. Gedeg basangé. Makanya konslet otak langsung titiang dari malam itu juga ke Buleleng titiang. Mara neked di Buleleng titiang mara jeneng cara kuluk péking kéné cicing orang. Mara neked di Buleleng, "Wih, cicing ini mara ngenah," gitu. Berpikir udah ada cicing orang. Ai, ente cara sing nawang doén, ente yang di Buleleng nak mula kéné bunguté gitu. Oh, mara maan sak-sakan gitu. Karena memang napi, walaupun bahasa orang Buleleng kasar-kasar, tetapi hatinya baik-baik. Karena tiang nawang nyama Buleleng, kesautin. Oh, kéto cicing, kéto. Bapak maan masih ngomong, mara teka timpalé, timpalé cicing masih. Oh, mara teka timpalé, "Wih, cicing ini mana sih?" "Ah, beli aké masuk di Badung, beli." "Wih, ijo ente masuk di Fakultas Kedokteran?" "Di Fakultas Kedokteran ente masuk?" "Ah, beli." "Men jani ija magaé?" "Wih, di rumah sakit Sanglah aké magaé." Wih, masaut niki timpalné. "Wih, cicing ini dari dokter." Berpikir dah, amun dokternya cicing, pasiennya apa ya? Berpikir dah. Ah, sing cocok amun beli bahasa Buleleng apa ke Gianyar, lunang batu ngenén nasi. Langsung malam itu juga tiang melalui Bedugul ke Tabanan dia. Di gumin bapak ini pun di Tabanan. Wih, kalau di Buleleng banyak cicing, di Tabanan banyak léak. Nggih, mara neked titiang di Tabanan, aruh léak. Kemarau ké ngenah, Gung. Aruh léak. Kijo lasan, makan alu, oto nyamo tonyo, léak lasan alu tonyo, gitu ké di Tabanan. Berpikir orang. Tapi apapun itu, dialektika itu bukan sebagai pembatas. Kita tetap satu di Bali. Mari ajarkan Bali dengan adat dan budaya yang sekadi Bapak Ibu jalankan mangkin. Nggih, ledangan. Napi malih amun nepukan titiang niki ibu-ibu mabaju putih, makamen kuning, cegeg luar biasa. Cara widyadari. Nyak biin misi ngigel rejang renteng. Oi, luar biasa. Yén riki panggih titiang kulit ibu-ibué kedas putih, lung, mabaju putih, makamen kuning cara widyadari. Nya berbeda ajak mémén titiang. Yén mémén titiang jumah kulitné selem. Yé, jakti Bu, ampura Bu, mémén titiang pengusaha, pengusaha bangkung, Bu. Yé, bangkung doén 50 ngelah. Kulit selem, mabaju putih, makamen kuning, cara uling joh, cara rantasan majalan, Bu. Yo, kas niki misi masih kar makidek kata cara janiné kar ngayah koné rejang renteng. Berpikir otaké, dugi sing baang bes mémé, yén baang igel sing tawang. Kenapa sing nawang igel? Nak muruk di balé banjar nika jam 4, jam 5 sore. Mémén tiang sing ngidang muruk. Napi mawinan sing ngidang muruk? Karena jam 4, jam 5 sore waktu bangkung untuk maem. Sing nyidang muruk mémén tiang. Kal ngayah rejang renteng, wih, semangat, oraina tiang meli sanggul. Tetet beliang mémé sanggul, kétoang. Wih, ka Peken Klungkung tiang. Mara kar majalan ka Peken Klungkung, stop tiang. Ingetang, beliang mémé sanggul tetelu, kéto. Wah, adi liu-liu biasan niki ibu-ibu nak besik masanggul, mémén tiang telu nagih sanggul. Adi telu nagih sanggul, mé, kétoang. Au, cai cara sing nawang dogén, mémé kan sirahé lengar, kéto lah, jati lengar sirahé. Oh, adi kéto misi telu sanggul. Au, dori misi sanggul, di depan pemisi sasak, ané di depané pemisi poni lempar. Uning ibu poni lempar? Oh, cara gaé niki to. Amen misi mesreot ka gidaté, oh, uruga matané bedik, lemparan ka tamplér. Poni lempar koné adané. Yén cara mangkin nika wénten masih ada ané adané bulu mata anti badai, uning ibu? Ané cara kanopi nika. Amen mabulu mata kénten ngaba motor di jalané, amen majalan mau kadaplak, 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 kadaplak. Bulu mata anti badai, ya. Pameli koné, oh, kabeliang tiang karena tiang ngelah beri keméménan, beliang tiang mémén tiang. Ngigel rejang renteng. Permasalahannya adalah, niki masalah nih. Kar ngigel jam 8 peteng nih, oh, yén ibu-ibu kénten ngigel jam 8 peteng nih, jam 6 das lemah ya, bo ke salon. Jam 10 semengan mémén titiang ngumang kucit ngamah masanggul. Makesiab kucité. Wah, nyén ngumang kucit ngamah nih, gitu. Berpikir biasa anak nyablar lengaran itu. Kar ngigel jam 8 peteng nih. Biasanya di sing nawang ngigel rejang renteng kan nak di dori jemaka tongos nih. Mémén tiang lén di tengah-tengah jemaka tongos nih. Di depan kelian PKK, di belakang niki sekretaris, samping kanan bendahara satu, samping kiri bendahara dua, mémén tiang di tengah-tengah. Méh, udah itu nyemak tongos kok kétoang. Ah, mémé sing nawang ngigel, paman masih nempo kéto. Wih, dua gaya. Nu jabat kori di sekretaris sih. Ngigel rejang renteng. Ningunang inung ningtor, ningunang inung kamples. Poni lempare ngurung mata nih, kéngkén uling jam 6 das lemah nih mapayas. Ningunang inung ningtor, ningunang inung kamples. Tungkul konsentrasi jak poni lempare nak matayungan mai. Mémén tiang iteh mai lakunang. Pelih lah, colek ke sekretaris, colek gitu. Berpikir mémén tiang. Oh, ternyata rejang renteng misi nyelek jit. Celega kelian PKK nih. Ningunang inung ningcon, ningunang inung ancuk gitu. Ancuk ke kelian PKK nih mau keledutan, dedet gitu. Menéang batis kelian PKK nih, ningunang inung, ningunang inung kajet ya. Kajet deh kelian PKK, anu nih, sekretaris, di mémén tiang nih. Begitu mémén tiang berpikir, Ben, oh, ternyata rejang renteng misi ngelangsek kori, menéang batis mémén. Ningunang inung ningcon, ningunang inung gabah. Langsek ke sekretaris. Kedek pasang sekretaris, julukanga mémén tiang. Nih, bo mémén ikut syuting ngelagai dia, julukanga, mara juluk itu nyerunuk mémén tiang. Ulung sanggul tetelu. Tumbenangan nepuk celuluk nih ke rejang renteng. Lengar nas nih. Mara jemak tiang karena tiang pedalem mémén tiang itu jemak tiang sanggul kéngkén kadén ija tepuk kulut belang bungkem, Bu. Jeg cakloko sanggulé. Kadén nang roti bluder jeneng. Wah, mangkane ngorain titiang mémén titiang. Mé, cang sing bani kira rama karena engkén ané paling cang jejehin alpaka guru. Wala di benang kéné kerajaan cang orta mémé. Dasar iraga hidup di Bali ada dasarnya desa kala patra, tempat, waktu, keadaan. Kéngkén harus konyang nginutin sekali mangkin. Tempat genah sampun becik, waktu sampun taler kasiagayang, keadaan dan kondisi juga sudah memungkinkan. Marilah kita sama-sama untuk bergerak dan melakukan sesuatu sesuai dengan tempat, waktu, dan keadaan. Kan kénten tuh. Mogi-mogi yadnyan Ida Ratun titiang makasami driki mangda sida labda karya sida sidaning don. Titiang nak kerja kedidian, ngajak titiang nyama, ngajak dua niki, yang bersama bertiga MKP akan menghibur di sini. Suksema. Luar biasa, luar dengan semuanya biasa, bahagia selalu. Ya, dadi tunas icang titiang pang sugih jak makejang. Yén sugih ajak makejang wénten nak nglagaé undang bondresi. Nggih. Sira uning wénten nak melas-melasang WC lah. Lu bulanan kucit kita ngundang lah bondres, Bu. Nggih, bot wang tiban nyangklek niki bondresi. Ngalang pesuang iban sini. Musik. Samura. Ayo, ngalang iban sini. Pang semangat sini, Bu. Sing misi langsé jeg maju terobos dogén. Iya. Ada yang ingat, ya? Masih bersama Sera Boyolali, hoa hoe. Ada ci dangdut pantura nih. Ci jenang ci. Mun ci, lau, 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 gitu, ci. Lau, ci. Melang nih, ci. Wih, sekan nih nama ci. Luar biasa. Dia ci ngigel nih. Di Kapesan. Kapesan, Desa Mengwi. Apa Desa Mengwi, sangsot cang bungut ci. Men cang uli Taman Ayun, tuli ngeng nang kau, si Mengwi lah nih. Sing. Di Banjar Kapesan, Desa. Oh. Apa au bungut ci? Sing nawang nasi kulit. Cang paling nih nama ci. Apa ci ngeranang paling? Pampat cang ten. Ada. Konden mulai nih. Nah, mau mulai ulen tuni, mau mulai, cuman kesempatan pesu nih konden. Si melang, nah, melang ngatur ngayah. Tapi cang mana nama ci? Enggak. Ada bapak tukang kendang. Enggak. Hah? Ada teman ci. Semutan lah, Des, Pak. Enggak. Medagel apa kena? Uling tuni, uling tuni nak enabuh. Tapi demen ini hebat nih. Hebat enggak. Ngalah karya jani. Nah, sponsornya sekolah. Ada. Men misi sekolah nih SMP apa SD ini? Hah? SD. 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 Wih, hebat. Hah? SMP-nya orang SD, cilengah sini. Yang buat tamat SD kan masuk SMP. Oh. Di mana tak boleh canggih? Nah, ya. Ci nawang Tabuan. Nawang. Tuh mau sesep jit nih. Oh, bungut ci, besar bungut cang. Situ nak, situ belah kan jani nawang ci matur nih bener. Tumben kecunduk. Ada dane jero mangku. Iya, oh, jero mangku ci awak. Ini. Iya, jero sing jero mangku. Nyen. Bismayan Agung. Bungut ci. Ci Bismayan Agung, tawang sing nyen tuh. Iya, Guru Drona. Iya. Iya. Guru Drona. Weh, ci melang-melang. Melang, ci ngiling panglingsir-panglingsir beratun ci kengken patut nih. Patut. Iraga madasar agama, bener. Berdasar pegangan sesuai dengan keyakinan agama tirta iraga nih. Bener. Matur ci benar. Matur, Cak. Ah. Nggih. Si nyelak. Om Swastiastu. Ampunang masaut, Bu. Ampun, iya niki, niki, niki sautan, niki, niki sangsot. Adi ampunang masaut, kengken maksudnya? Ci ngelah, ci etika, ci dini matur. Bener, Bu Tawang, baru ketemu kan cara Om Swastiastu. Dasar agama ada telu. Bener. Dasarnya telu, tatwa susila upakara. Bener. Tatwa filsafat, susila etika dan sopan santun, bener. Upakara yadnya persembahan suci. Masalahnya? Nomor dua, ci sing ngelah. Ya kan, Bu, cang nyangro. Etika ci iya. Masa sok nyelek cek ni mana ci liman ci? Boleh, cang tuh. Where is your attitude, man? Yes, because my heart is in my dream. Tadi bungut ci, because my heart my dream. Pelih cang tuh. Pelih ci. Cang matakon ya ci. Takon ci. Ne liman nyene. Liman ci. To liman nyene. Liman cai. Cang taen di liman ci orang cang kene. Kan sing taen. Bener. Sing ngerti. Ci apa sih, belum? Ci lengah lengah. Ci lengah lengah masih. Uring nyaman ci. Ci jojoh main ci ngatur. Sambil bumi Pak Siring nih. Minta pesan ci megarang masalah limo. Sing masalah uring nyaman ci, sing lah etika. Sing ngerti ne liman nyene. To liman nyene. Iya, ngelah lima. Ya kacete nilai lima ci orene kene. Sing repot. Udah repot ya. Lemu lengeh. Ci lengeh, ci. Mas keriting, ci macam-macam, ci tak kacang Ida Betara. Ida Betara apa? Ampura, sudah nemu niki nggih. Apa? Ida Betara niki. Berapa apa? Rambut sedano. Ada rambut sedano? Ya, rambut bok. Sedano? Sedano pis. Man? Rambut sedano, rambut dulu. Bok dulu kampes. Adan singen kribo. Ada kepanjangannya. Apa kribo? Kribo, kri, keriting. Bo. Bo. Bojog. Eh, antom kan nasi dan boleh. Bojog orang. Si Udin si masih man, si das orang si. Eh, dasar agama tuh ada telu, ada jero mangku dini. Tadi jero mangku pasti. Terus si awak-awak dasar agama ada telu, Hah? Tatwa, susila, upakara. Oh, nawan sih. Tatwa tuh filsafat, susila etika dan sopan santun, upakara yadnya persembahan. Bener. Cang tuh paham. Si Udin gitu lima sih. Sing ngerti. Boleh yo. Né limanya nih. Ada pinu ping telu cina. Né liman cie. Tuh limanya nih. Tuh kribong lah. Tuh limanya nih. Cang lah. Cang tae milih liman cie orang cang kene. Adi pinu cang nyelak jek cie. Kan sing tae. Mana? Iya. Ci sing dadi gitu namanya. Sing apa sing dadi gitu cie? Eh, ci jom-jom main ngatur. Bener cang dasar. Saling tampak siring. Bener cara orang tuh nih. Nih, liu ada kamera, nih mana munggah nih. Ya sekan nih. Ini masalah limo perkara ci. Cang sing makarang limo. Eh, dini sing ada nu mesiat masalah limo. Bener, sing ada. Ci jak dua masalah limo perkara. Sing, cang sing ada perkara. Sing dadi sing gitu. Cang sing makarang orang nyaman ci, pang bener, pang bener. Oh, bener, ci, ci masih bener masak lima ci orang ini kan sing. Sing taen. Sing taen, cang sing taen. Lah kan. Ci udah dong pinu nas cang di kedak cang masang cang. Né limanya nih. Liman ci. Apa hubungannya cang? Macam main nih. Apa masalahnya? Masa masalah limo jak kupang tangan belik, cang? Ci ngerti sing maksudnya apa cang orang ci? Takono ibu-ibu eh. Bener. Dinuju ibu-ibu ngaturan canang, ngaturan sarine minakadi canange kudang. Dia kadang misi si anu apa sasadanga di dhuwur nih. Biasanya yen ada bunga sasadanga di bunga nih. Apa tuh makna bagaimana kita tetap untuk menjaga kesucian, apalagi ngoncaran aksara suci sing dadi aji cali-calian. Oh, sing dadi ngawang-ngawang. Oh, makanya sekonen ci matur bener patut sasadan yang malu di sirahe. Oh, tuni cang nyelek jit. Tapi cang jadi kadot matur sasadan. Sasadan. Di jauh. Di sirahe. Oh, di sirahe. Ada. Aduh, di mas cange, aduh. Mana iya orang di sirahe itu? Iya, di sirah. Ndas caine lea. Mun masa di cang main kan jorok tuh. Masa nas lea? Aruh lea. Cidok itu jumunin malih pisan. Masa ngaji mati. Sasaden malu sasaden. Ulang, ulang, ulang. Om Swastiastu. Adat kok sing ada nama saut. Inggih sesuunan titiang sane kari ngadeg niki, sira tang masaut yang doakan motornya hilang nggih. Eh, sing dadi gitu. Ya, sira sane masaut yang doakan dua bak motor. Bisa, bisa dua. Motor timpal apa bensin? Iya, malih ngadan itu. Lah, kan dua kengken sih. Si jeneng. Inggih jumunin malih pisan, Om Swastiastu. Ngeciri. Ngeciri. Ngeciri, jejak kehilangan motor. Munyin bondres gugu tuh. Tapi cang demen dini. Engken. Ngigel di tapesan tuh konyang jegeg-jegeg. Bener. Artis mau balik. Artis apa? Iya, di depan kita yang pakai sial pink itu. Oh. Artis India. Oh. Oh, langsung. Oh, pas. Oh. Masih pindah gedang langsung. Iya. Wih, langsung lek, hei. Iya, Ratu Jodha. Ratu Jodha. Kalau itu Ratu Jodha, Hah? Ini Nenek Tapasya. Masa gitu? Wih, langsung nyagot. Eh, ini oh, oh, Bang Ider. Tapi cang demen ini jegeg-jegeg. Gula nak lu. Apalagi kayak ani mecil HP nih. Jangan dong HP-nya dipecil, Aa mau dipecil-pecil. Weh. Siapa itu? Halo, Gek. Siapa namanya? Putu. Hah? Bawang sih dong. Putu, Putu. Putu ada. Oh, kenal sih, kenal. Kenal. Putu nih. Putu ada. Putunya. Putu lu sing nawang. Putu lu sing nawang. Enggak, Putu lu sing nawang aja dong. Mana anjruk sih. Ulang. Boleh kenalan? Hah? Boleh. Oh, nggak bisa ngomong ya? Boleh. Kok ngomong asalnya? Boleh. Boleh. Nah, Namanya siapa namanya? Intan, aduh. Aduh, Intan. Intan nggak punya pacar? Hah? Udah apa belum? Belum. Mau haji? Haji. Bungut, eh, belaji. Ci ngawang-ngawang, ci ngomong. Aji ngawang? Aji, aji, ci. Iya. Ci aji dua. Aji dua ini. Aji ji, can oleh. Iya. Ci sing nawang 2023. Tahun depan nih, oh, kata Ayang Ebek sudah nggak dipakai, Ci, gini. Maksudnya? Iya, bos yang ada yang misalnya ci mau tunangan, bener. Saya ben orang ayang, ayang sing ada, sing makan lo tuh. Apa? Ih, Aji Biang. Oh. Aji Biang kerok, cai. Biang kerok, cai, dia. Ih, mau biang kerok. Halo, Intan. Ah. Aduh, ci cara nelpon ci, halo Intan. Ih, halo. Ah, Intan, berapa nomor rekeningnya? Woi. Eh, kasih, kasih Intan nomor rekening listrik, kasih. Pas setrum bungut cainé. Ih, ci sing ngerti kenapa cang matakon ya Intan akonang nomor rekening. Aku bisa gitu. Ih, Intan ini cantik karena apa? Karena apa? Karena perawatan. Perawatan. Yé takonang kuda harga Miss Glow né. Miss Glow. Miss Glow. Ngomongné ci pelih Miss Glow. Ih, kan pakai Miss Glow ya, pakai Miss Glow kan? Enggak. Tuh, pakai apa? MS Glow. MS Glow. Nah, pakai apa? Oke. Udah natural dari dulu gitu. Ah. Karena cang nawang kondén perawatan rambut agak barak ulian apa tuh? Ulian nyuun batagor gitu. Batagor. Ulian ke salon. Salon. Ye, perawatan ke salon, manicure. Oh. Toton perawatannya luar biasa. Kemudian ci nakon nomor. Ye, nyak, ge, nanti kalau Intan mau maji ya. Apa bikin nanti? Dijamin nanti kalau lahir anaknya belang bungkem nanti. Tapi yang sih dulu cocok. Sing, kalau Intan mau maji ya nanti tiap awal bulan kita kasih uang 10 juta. Wih. Wih, mantap. Wanita itu perlu perawatan. Cocok. Cocok. Bener sing, patut nggak niki yang cewek-cewek niki? Betul nggak? Oh, cocok. Cocok kan? Ibu itu tepuk tangan paling keras ya. Iya. Bener kan niki, bener kan? Iya. Wanita, para wanita gimana? Setuju nggak? Setuju nggak? 10 juta. Eh, Ibu, setuju. Mantap, setuju. Setuju. Oh, yén ge Intan mau sama Haji nanti tiap bulan, awal bulan 10 juta. Sorin ke salon. Sing. Udah. Main hutang ke LPD. Eh, nyicil lah dana situ. Nyicil pis. Yén bang cang Intan tuh pis 10 juta anggo beli skincare. Oh. Utang cang di LPD nyén mayah. Akhirnya caranya. Engkén. Ci ngelah tabuan. Nawang. Sesek ci tabuan. Ya, ci. Ci tuh nak gitu. Intan boleh tak rayu? Bener naén malu, kéngkén patut né raga ngerayu. Intan. Eh, jangan kamu kedek gitu. Budok nanti sih. Ibu, Ibu tenang aja, Ibu. Bu, gampang niki. Niki beda keyakinan ya dua, Bu. Apa beda keyakinan? Ci yakin aja Intan. Hah? Intan sih yakin ya cai. Sing gitu. Intan. Ci udah gitu, nyén nawang Ratu Betara sesuunan tiang ring dalem supaya niki Intan payu jak tiang nggih. Nggih, Ratu, pang saja Ratu Betara. Niki wénten kaméra dan mani munggah di YouTube. Kurang yang pedih langsung srek. Cipik. Eh, ya, gitu. Enggak ya. Nah, aku ceritane. Oh, Intan, boleh dirayu? Nah, kéngkén, idepné né ngemang contoh. Dini kan ada tampang-tampang jomblo nih, gedé-gedé kéné jomblo nih. Nah, nih tim nih, anu nih. Caranya gampang, caranya. Yang ketemu cewek kita rayu. Oh, gitu. Intan, ikan hiu makan stik. Cakep. I love you, cantik. Sange, sange. Oh, ci sange. Sarange, sarange. Anu gini tuh, anu gini tuh. Sarange. Oh, sarang, sarang. Oh, sarang. Ada ci sarang tabuan. Man koni. Sarangeo. Oh, bisa sarangeo. Kamsahamnida. Kamsahamnida. Oh, aduh. Minum jamu di pinggir kali. Cakep. Dekat kamu nyaman sekali. Baju batik indah warnanya. Cakep. Intan cantik, siapa yang punya? Si Jani. Si Jani. Baju. Halo, Intan. Ayo. Nasi jenggo misi cetik. Cetik. Bangko. Eh, panak liak ci. Pantun tuh cara cang tuh nasi, minum jamu di pinggir kali. Hah? Dekat kamu nyaman sekali. Nasi jenggo misi cetik. Udah bangko. Di jero rumah cang, eh. Hah? Beli nasi jenggo kan dulu. Bener. Makan. Bener. Misi cetik. Engkén. Bangko nanti. Artinya, Orin. Pantun itu ada kata, ada arti. Benar. Nasi jenggo misi cetik. Artinya? Wow, kamu cantik. Ah. Jadi simpel, men. Ikan lele di betén ada temu ya. Artinya? Beli sing bertele-tele nganten ya. Ci, ci, jani penawang, ci. Ya. Ah. Ikan lele di dagang lalapan. Cakep nih. 7.000 sih. Eh, eh, eh. Ci brengsek, ci nih. Maksud ci kéngkén? Ngujang ikan lele di dagang lalapan 7.000. Eh, 7.000 sih. Coba ci beli bé lele di dagang lalapan nih. Gua berangkat 7.000, 12.000 ajak nasi lima kali. Ci madagang itu, Ci. Artiang naé. Ikan lele dagang lalapan. Artiné? Beli sing bertele-tele lan masakapan gitu. Jadi 7.000, Ci. Karena ngomong kenyataan. Ci do nak kéto jani benehang raga to, Ci. Intan bawa mulai ngerekam. Nanti di-tag ya. Di IG-nya Aji ada Mince Diah ya. Ya. Jangan, jangan, kurangnya pedih, Pak. Saya nggak apa-apa, nggak apa-apa. Nanti kalau Intan jadi, nanti Mince Diah Intan. Itu isi, oh. Ya. Yé, kenapa cang orang harus gitu? Iya. Karena istri itu harus telu. Oh, is. Tidak macam-macam, istri itu harus telu. Adi bisa? Cang mara ngelah kurenan besik, mara iswan. Oh. Yén ngelah jak Intan istu. Istu. Ngalih dén cang istri. Yén papat? Istighfar. Pas. Kéto kan ci bisa, Ci. Jani tujuannya kéngkén raga memberikan hiburan yang mendidik. Benar. Bagaimana pendidikan itu harus kita utamakan. Karena muatan hiburan atau tontonan itu harus memiliki tatanan dan tuntunan yang baik. Oke, harus Anu benar, anu ngerayu tuh anu benar. Anu kéngkén. Anu di samping Intannya, adiknya apa? Ibunya tuh, ibunya. Celaka dah. Oh, celaka. Ini kéngkén sih, siapa nih? Kéngkén nih. Balik, balik, masalah. Ben, tiga, ben, ben. Balik, balik, masalah. Balik. Ya. Tapi niki. Balik. Tapi masalah niki. Balik. Ngereh, Pak Beno, ngereh, Pak Beno. Ngereh, Beno. Kan ping, apa, apa? Balik. Nih, nih, kan kerau niki, nah, nih, halo, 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 halo. Sirep. Oh, iya. Kadang cang kerauhan. Ayo, ayo, balik. Cang, ya, cang kan ada cara diviral-viral itu. Oke. Pingin kerauhan tapi nggak bisa nari gitu. Ci kemu apa, Ci? Kenapa gitu tuh? Sing ané kéto né terbaru, jani manira, manira ané kéto. Itu, itu, ini terbaru. Ada baru. Ané misi malam aja manira. Oh, pasti gara-gara mau balik sepak bola sing masuk toto. Sing ngerti, cang, wé. Jadi kayak ngerayu kayak gini. Rayu bener. Ada bener? Lagu, ya. Lagu. Gendingan. Gendingan buat Intan. Oke. Intan dengerin. Intan ada. Nah, kedua anak ya. Yang sebelahnya siapa nama adiknya? Permata. Intan Permata Sari ibunya. Eh, ibunya lah mati. Tuh, nemu kéné-kéné ngeri anak. Eh, bisa ibu, ibu udah ngantuk, pulang ibu. Bisa ibu berpikir lagi. Eh, kan? Teman ngoyong di muka. Sing keluar rayu. Sing. Salahnya ibu punya anak cantik-cantik tuh. Ay, ibu nak salah, saya yang salah. Adi. Mencintainya. Sing jok ya. Intan, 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 kalau ditanya bulan Januari sampai Desember, Intan suka bulan yang mana? Maret. Kalau tanggalnya, tanggalnya 12, tolong catat nah. Oke lah, deh. Yé, tanggal pernikahan cang jak Intan tuh. Ah, sing kéto carané ngerayu. Intan tahu nggak kenapa aku tidak pakai sendal hari ini? Kenapa? Karena kamu adalah alasanku untuk hidup di dunia ini. Intan, kamu bisa berhitung nggak? Bisa. Kalau aku mau berhitung, berhitung itu. Satu, tiga, empat, lima. Adi gitu. Duanya. Eh, gua ini. Sing nyak cuma menduakannya dia. Aduh. Bang Malin, Poktan. Ci Bang Malin. Formalin. Aduh, tuh, tuh. Ci magending bener Bang Malin. Ini, apa? Nada biru, nada biru. Nada biru. Satu buah lagu untuk Intan, ya. Nada biru, nada biru. Nada biru. Wé, ngudiang ditu. Tangobeng. Ci kéngkén, eh? Musik, musik, musik. Kolaborasi tidak sedapur. Oke, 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 oke. Wé, ngudiang ditu. Tangobeng. Mai laku. Palu cetok. Bareng-bareng magending Bali. Wé, ngudiang ditu. Tangobeng. Mai laku. Palu cetok. Bareng-bareng magending Bali. Wé, ngudiang ditu. Mai laku. Bareng-bareng magending Bali. Wé, ngudiang ditu. Intro, intro. Mai laku. Bareng-bareng magending Bali. Wé. Ci wawa wéwé, ci magending. Kéné. Cang bawa prakat bangunan cangé sekop lésér, sekop lésér. Ci prakat itu gending. Masalahnya apa? Lanjut dah. Oh, lanjutan. Jeneng ci. Apa warnané selem? Peningalan dadua. Kuping alus né karna panak siap adané titik. Wé, ngudiang ditu. Mai laku. Bareng-bareng. Bareng-bareng magending Bali. Wih. Cang bisa magending. Cang bisa magending. Masuk wih. Apa warnané selem, peningalan dadua, kuping alus né karna panak pitik adané siap. Yé. Mabading, mabading. Mabading. Panak pitik. Wéh. Ci mabading dia. Maksudnya dia. Panak siap adané pitik. Apa orang Jawa? Panak pitik adané siap. Bener. Ah, pelih ci, pelih ci. Bener apa? Pelih ci. Bener apa cang pelih? Ci nawang cicing. Apa? Cicing to yén ci bebabut teka ngén tinggal jani. Meli ci Baygon. Semprot ja cicing. Semprot ja cicing. Cés, cés, cés. Negak cicing. Negak cicing. Oros ja teh, oros ke muka. Sos, sos. Cicing, cang cicing ya. Kamu apa cicing? Anu, ini bayu seken dong, ada seken. Ada bayu cuaca. Bayu cuaca. Karena cuacanya sekarang kan dingin. Cerah, kan? Dingin-dingin dan cerah. Benar. Tunangan langka. Tunangan langka. Oke. Ah, tunangan langka. Benar. Tunangan langka. Beli. Ya, itu kan, gitu. Nah, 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 nah. Itu kan, beli demen kén adi. Kang Obeng. Aing sing misi sing. Sing misi sing. Nah, coba kén adi sing demen ajak Kang Obeng. Nah, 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 nah. Lanjut, lanjut, lanjut. Beli demen kén adi. Semengan ngaénang beli kopi. Asik. Tusing cara mantan beli, semengan pules kanti tengai. Sing taén nyampah, sing taén masak, sing taén manting. Bahasa Indonesia buat kita. Bahasa Indonesia. Aku cinta padamu, pagi hari buatin aku kopi. Enggak kayak mantan aku, bubukan sampai kesiangan. Bes jo. Adi jo. Iya, di Tapesan gén pules. Maksudnya? Siangan tuh di Gianyar tuh. Gendingané, Cong. Eh, tengai bahasa Indonesianya siangan. Oh, sing cocok. Apa? Bubukan sampai ketengaian. Wih. Oh, benar, oh, benar. Nggak pernah nyapu. Nyampah. Nggak pernah masak. Nyakan. Nggak pernah nyucian. I wanna sing in English. I wanna sing a song for you. Yes, because in the song in the bolong. Wéh. Eh, brengsek, Ci. Jorok, Ci, tuh. Dia maksud, Ci? Udah song bolong. Ci, kan nepuk song empat. Hai. Berpikir otak Ci yang cerdas, nah. Wis. I wanna sing a song. This is a special song for you because you and me, we can love-lovean ya. I love you, you love me, we can love-lovean. Gending, gending, gending. I like you. In the morning, make me a cup of coffee. Asik. Better than my ex-girlfriend. In the morning, sleeping until middle day. Never clean the house. House, house, house. Kéngkén sih nih. Backing vokal, backing vokal. Backing vokal, baking soda. Ah, oh, backing vokal. Wéh, ada dua, ada dua, ada dua backing vokal. Oh. Never clean the house. House, house, house. Never cooking. Cook, cook, cook. Orang ditu cuma. Iya, bagian cook nak mula luwung tuh. Iya, memang cook tuh bahasa Inggris téh, bahasa Inggris masak tuh. Benar. Ci ngudiang di kerja jemak ci. Eh, di cook apa luwung? Aduh. Jani ci kal masak siap. Hah? Benar. Siap, nu lép ya. Nu majalan nih. Cret, yén sing cook encing. Oh. Ngadeg, limané dogén magaé ngudiang misi bangkiangé begitu. Iya, ci sing ngerti yén ada siap cekuk jani bong nih. Nih awakné ngerepat. Oh. Makanya dia imbangnya dengan kuk. Ah. Oh, misi kuk gitu. Si. Dorinan nih, oh, dorinan. Kalau nih house, house. Never clean the house. House, house, house. Never cooking. King, king, king. Bisa romplegan di. Ini buku cimplegan orang cing. Never laundry. Udah laundry orang cing. Bahasa Inggris manting adalah laundry. Bahasa Inggris Pertamina adalah no smoking. Bungut, cing. Bungut, cing, no smoking. Coba ci mara macelep ke Pertamina, yang sing malu, paling sing malu, paling gedé itu tulisan no smoking gitu isinya. Sing no smoking. Apa? SPBU. Apa itu? Jadi kéné nak mapan raga dini kan kondisi lagi gak enak badan nih.